Ang swnamna nini uansukmungno chwng kubui khwlaina. Nini naharmungo chwng salsa sogwina. Nini swmairokno chwng thangna. Yak bai yak romwi baksa khe, thansani phan bai baksa khe, thansa khorang tisanai, thansa yapri selainai, twngsa lamao himnai, thansa khe. Bubagrani lamao thansani chobao, Bubagrani lamao thansani chobao. Birendra, Bubagra photo kisa. Nini mokolni mwktwi, chini khaklam mwktwi, magwnang thangwlak nini mwktwi. Tini tamni bagwi norok Thaichirem metao phaimani, mwtai phaimani special? Chwng tini phaima hwnkhe o chini Bubagra Pradyot Kishoreni hamjakgwi ang bono lahar kotor kasugwi thangwi aphuru lama himwi phaiphuru hama thapli thapli wng thangkha. Twisa tola nongkhorwi thangwi aphuru uansukjagwi bini no ang kok khaima ta mansa khaimani, mansa khaimani ang kunu thwngbai ta. Tamno twi aro khaimani mansa? Ang de, o ang chwngle hajar hajar borok bini bagwi se chwngle thangka hwnkhe hajar hajar borok bwla. Thangwi aro nuk thangka ang wana kha ta bo bwtwi phaino kaham kwrwngwi phaikhe hwnwi. Abo bo jaga thangmani? Hathai kotor, o Hathai kotor lama kasupuru o. Lahar kasupuru ta. Amo thang bagwi tini Thaichirem metao norok, Thaichirem mwtaio mansa khe bai ta. Acha. Hwnkhe aswk kok ani. Koi thungna khai manai. Khorang tor di. Ang wngkha, chwng Bubagrani bagwi. Tei kisa khorang tor di. O, Bubagrani bagwi. Jokhon de Bubagra hamya wngkha hwnkhe no chwng Bubagrano hamjakmani bagwi hamrwna muchungo. Hwnkhe sabo, hwnkhe mansi khailaio, ongkha hwnkhe ang bo swkango Sontola o mansi khaikha chwng tam khamanwi. Mansi khaimani swbai hwnkhe aphuru borok ano chubachu khlaiwi ri sirwgo ta. Hwnkhe omo tabuk borok mansi khaimani bagwi swbainani hwnkhe ba mwnai ani bo rang aswk kuchuk manya. Norok media kaisa twrang mankha ba twrangwi swbai lai di phunuk lai di hinwi hino hwnkhe ba do ani phuru je chubao hwnkhe ang bo kisa misa riwi chuba lai ano. Jono kisa khailai hinwi ang phano rang rwmani khe media ni hinwi ang nono sakha ta saharwi bo hinwi ba khailai kha hwnkhe chini dol tamo se tong kho. Jokhon Bubagra romjak phuru rogo bo. Bobo phone bai chago, bobo Tok bai chao, ang khe to jokhon de kaham kwrwng khe khwna no thana hinwi ta hinwi no oro phaikha. Tok masa tu. Hingke tabuk se phone bai tangnai rok, nogo tangnai rok ni tangnai. Boboni bagwi aswk bubagra no hamjak laiwi, bubagra ni bagwi jang rwlaiwi chwng jaga jaga pun tanlaio, jaga jaga tok rathalaio khlaiwi chwng bubagra no kaham kwrwng khe tongkhe, chini manthai manwi tongkhe rok hinwi chwng hamjakmani bisingtwi bo thanglaio, khailaio. Khai chubachu khailaiya, mo ta pailaiya da. Khai chini wngkha Tomakari, dara ni khe Purbo Tomakari, ani khe Poschim Tomakari da. Hingke chwng Poschim Tomakari bai Purbo Tomakari mililaiya no jekunu samung no. Buma bodol no bo khailai tonglaio, chubachu khailaiya ta. Hingke bachwi khe kam rok pailaiya, hingke khaimaliya mwnai nini thangsi hinwi sawi khaikha ta. Aswk. Tabuk norok bo srimani Maharaj ni bumungwi. Buma hai nukjagwi tong, mane samung rok chasamani nugwi tong, buma hai. Tamo, eto, kisa misa naikha hwnkhe bo nongni media ni bisingtwi no bubagra ni manthai phaiya no rok hwnwi sama khna bo, bubagra bo kaham kwrwng khai, aphuru rogo bubagra no hamya nukha, ani bwkha da khna. Sakra kwlai ang ba cha phumaya naikhe tei muktwi se rok khe dega kwlaiwi ma tongo hwnkhe ba taswk jora khe tei aswk wngya kaham no nugwi tongo hwnkhe phone rogo naikha hwnkhe bo mathai mana kasukha rok hwnwi sama rok khwnao tabuk bo sama khwna bwla bwswk tarik o wngma meeting wngkha hwnkhe aphuru deglai rijak ano rok hwnwi o. Election wngya, aphuru no jokhon tabuk member vote wngkha hwnkhe no, wngbo chini manthai no manphano mano rok hinwi nongni media tini sama rok khwnao hwnkhe tabuk bwkha rok swrang laiwi wngbo laiwi bo. Bo constituency ni wngwi phaikha norok? Bo constituency, mane nong kendro ni bumung tamo? Chini kendro. Simna constituency. Simna hwnkhe ponchayat hwnkhe Purbo Tomkari, Poschim Tomkari, mili hai khe ta. Hwnkhe Simna kendro wngkha ta. Simna kendro. Norok bumung hwnkhe? Ani bumung khe Soparani. Hambai.